Чӑваш Ен наци телевиденийӗ Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне республикӑра, регион тулашӗнче пурӑнакансене пысӑк парне турӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хаяр тӑшманпа ҫапӑҫнӑ паттӑрсене халалласа «Тӗттӗм каҫ» юррӑн клипне ӳкерчӗ. Кӗске вӑхӑтрах ӑна тӗрлӗ социаллӑ сетьсенче курса хаклакансен йышӗ пӗр миллионран та иртнӗ. Нумай ҫын мана килӗшет тесе ятарлӑ паллӑ лартнӑ. Ак тӗттӗм каҫ, эс выртман-ха ҫаплах ҫывӑрма. Чӑваш Ен наци телекуравӗ ҫӗнӗ киноӗҫсемпе куракана савӑнтарсах тӑрать. Чаплӑ геральдиста Элли Юрьева, аслӑ вӗрентекенӗмӗре Иван Яковлева халалланӑ кӗске илемлӗ фильмсем кун ҫути курчӗҫ. Тепӗр ҫӗнӗ ӗҫ «Тӗттӗм каҫ» юррӑн видеоверсийӗ пулчӗ. Чӑваш Ен ҫӗрпин юрӑ-кӗвӗ ҫӗршывӗ теҫҫӗ. Ку, паллах, тӗрӗс. Анчах та пирӗн патриотикӑпа е вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ юрӑ-кӗвӗ сахалрах. Ҫакна шута илсен те Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ пирӗн паллӑ та сумлӑ чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер патне сӗнӗвӗпе тухрӗ. Пурте пӗлекен юрӑ Никита Богуславский композиторпа Владимир Агатов поэт ҫырнӑ «Темная ночь» юрра чӑвашла куҫарма. Тав Юрий Семеновича, вӑл кӗске вӑхӑтрах ҫак сӗнӗве пурнӑҫа кӗртрӗ. Юрлаканӗ пулчӗ ӗнтӗ Александр Арсентьев юрӑҫ. Вӑл та ӗненӳллӗн халӑх патне илсе ҫитерчӗ ҫак, ҫак юрра тесе каласшӑн. Итлесессӗн калас пулать, мӗн тери хитре чӑваш сӑмахӗ ҫак илемлӗ, илемлӗ юрӑ ҫине выртрӗ. Клипа Чӑваш Ен наци телевиденийӗ «Русский егерь» ҫарпа истори клубӗпе пӗрле Мари Республикин вӑрманӗсенче ӳкернӗ. Бахтияр Велиев оператор хутшӑннӑ ҫак ӗҫе. Мана ҫак проектпа ӗҫлеме питӗ килӗшрӗ. Клипа калӑплас яваплӑ ӗҫе вара Андрей Никитин режиссер пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн директорӗ Алексей Гурьянов палӑртнӑ тӑрӑх, Пуҫламӑшӗ пур, малашне те тӗрлӗ киноӗҫсем ӳкерессипе тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн. Вӗсене те куракан ӑшшӑн, юратса йышӑнасса шаннине пӗлтерет вӑл. Тӗттӗм каҫ клиппа Чӑваш Ен наци телевиденийӗн YouTube-каналӗнче, республика телеграм-телеканалӗнче паллашма пулать. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина.